Nih rumahnya. Nyampe udah, Jun? Udah nyampe. Kira-kira bagaimana nih kira-kira nih? Ya. Namanya coba. Lu berani? Lu berani? Sebenarnya gua berani ngelawan pimpinan. Oh iya. Tapi hati gua sing derak dek dek. Ilok hati mendrak dok dok. Iya. Wah, pakai 23 aja itu. Waduh. Tetangga ada berisik aja dong. Nggak tahu gua lagi pusing kali. Emang tuh. Nenek-nenek gua kabur semua. Gara-gara belum bayar kontrakan. Mending kalau mana kontrakan. 70. 23 aja itu. Lu nggak pernah takut lu? Bego lu begitu aja takut lu. Digerebek bentaran doang lu. Kapan gua udah bilang aku berani tapi mati ngedrek dok. Le, lu berani kira-kira sama pimpinan? Kamu nanya. Apa lu bilang? Oh, aku bertanya-tanya. Makan darah lu. Lu mana nggak berani? Gua nggak berani. Lu nggak berani? Lu nggak berani? Berani. Gua juga sama. Ya. Ini kita orang bertiga ngelawan pimpinan pada takut. Kita gambreng aja dah. Bahasa orang dulu. Lu deh, Jun. Siapa bersisik-bersisik di tempat si Bosi? Jangan lagi rupa manusia. Nyamuk dua karung gua tepok mampus. Jun datang belum? Yeah. Tetangga dong. Gua lagi nungguin anak buah gua. Suaranya ada itu. Satu si Arjun, kedua si Ceple, yang bininya perutnya gendut ke depan tuh. Si Keple tuh. Nyambung itu kok tongsis di situ. Mana si Keple mah toh? Iya. Kalau minta duit sama gua mulu buat bininya katanya. Mending kalau bini cakep, mana hidungnya pesek. Dibacain. Tetenya gede dong kayak bola tetenya. Kalau jalan kayak orang talib. La ilaha illallah. Lu si Keple. Nomornya nggak keterai ini. Dibacain. Ilok, bini lu, gua dananya yang bisa tahlil. Lu bang tahlil lu. Ini tahuan. Emang kalau kata gua pimpinan goblok PA. Atau masa bini gua tetenya bisa tahlil? Lah kalau bini gua tetenya bisa tahlil, Ustaz sama Amil di sini gawe apa nggak mau tahlil? Masa orang tete la ilaha illallah la ilaha illallah. Kan PA. Lu ajak-ajak gua kemari, gua ngesagok diajak ke rumah dia. Paling sama kemarin sampai domel. Ke rumah dia merugi, kita ongkos 5.000 makan cabut. Iya. Kopi bekas kopi dia dijemur, tadi seduh buat temen, kan pelit tuh sama orangnya. Kemarin THR lu dapat banyak. Air kentut, gua udah mesen ayam beler 4. THR cuma dikasih 30.000. Lah kapan gua lihat ya? Gobloknya tambah lu. Lu salah suka buang rezeki sial. Masih amplop gede 700.000 lah THR, bego. Amplop bener tebal, isinya panjang. Gua buka 40.000, recehan mulu 2.000-an. Bukan sewa gua udah mesen ayam beler 4, itu nggak kebayar ayam beler. Gua juara dong. Bener. Ngomong-ngomong apa juga boleh aja. Iya. Gua saking cinta sama orang sini. Bener. Iya. Dari rumah gua kemari, gua naik mobil kong. Mari lo. Mari Ble, mari Ble. Emang ada mobil kontainer? Gua tanya. Kalau kata gua pimpinan makan kebanyakan makan kecubung kali ini. Di mana-mana mobil nggak ada yang kontainer sial, ramjada, kerera, dangkalan, sampai geledek. Ada juga mobil kontainer, bukan kontainer. Mati kagak mau lu sialan, ramjada, kelera, sampai geledek. Sial. Monyet lu, awas lu besok gua THR dikasih 40 ribu lagi gua kagak datang lu. Wah, Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. La la la. Bangsa pikiran PA kayak orang menyanyi, nyanyi menjas enggak. Di sana senang, di sini senang, di mana-mana senang. Iya, dia mah senang ambil banjir 6 juta. Buang tembakau tuh. Tuh banyak tuh penonton Sinar Terang tuh. Perawat, janda tuh, nenek-nenek kesukaan lu tuh. Lo lagi ceramah aja. Buang tembakau tak kena jidatnya anak kecil, bocor, dibawa anak kecil. Hah? Nyuntik tuh rumah, di rumah sakit nyuntik sekarang berapa duit? 260 yang disuntik nih cuma dibool, bool, bool. Lah, belah bangku tuh dibacok, lenong kurang tuh bayarannya besok. Palurah, di bangku mau dibacok, palurah. Bacok tuh. Patahin bangku nih. Patahin. Patahin. Bacok, ayo cok. Kalau tendanya barat, kalau tendanya si laut mah berapa? Patah-patah ini sekalian bangkunya pada rombeng. Lagi tenda gua lagi dia omong sial jasa. Begitu aja pada takut lu. Lu liatin ya. Ini andai kata kalau pimpinan jatuh sama gua bakal diangkat sama lu berdua. Gua diangkat jadi pimpinan. Setan. Bangku gua lu duduki.